Tugot, ti napalabas. Ti napalabas, linabdan ni Unyol ni Lindon arumwar iti safe house. Gaputa na inget ti bilin ni Mr. Fortesa, abantayan da na imbag ti baro. Nakuna ni Lindon iti bagina, nga apay anasken abantayan da. Simken iti isip na nga amangan no adda saan na nasaya at nga aramiden da kenkwana. Iti sabali abangir, nagturong dadayana ken Celia iti Campo Santo. Tapno agyaman ti imununa iti amana. Nga dapay gayam na batbati a kinabaknang apara iti balasang. Nakunamot ni Celia adi na baybayan ni Diana, agingga asibibiyag daytoy. Iti daytamot lagundaway, nagdamag ni Ignas ken ni Ruben, no asino tinangaywan ken kuana idi ubing pay. Insungbat ni Ruben, adinan ammo no sa dino itan ti ayan ti kabagyan na anangaywan idi ken kuana. Kabayatan na, adda kasarsarita ni Mr. Fortesa iti cellphone. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Anya, nakalibas ni Lindon? Saan ka di anaingat ti bilin ko? Saan nyo aparparwaran? Ala, kamatin nyo tawanan pain. Patayin nyo no isoti ka sa pulan. Bye! Saan arumbang nga makalibas ni Lindon? Nakadlaw at dakas ti pangpanggapag nga ramiden kan kwa. Honey, apaya kaslabo rido. Inaramid ni Lindon ti Jack kayat, honey. Anya tinaramid na. Naglibas ije safe house. Anya? Binilin kon dagiti taok. Apatayin dan ni Lindon. Anya? Awan metla ti sirbin kanyak ni Lindon. Iso arumbang laeng amatay. No agsasao ka. Kasla di mo anak ni Lindon, honey. Gapota saan ko aputot ni Lindon. Anya? Pundo ka di tinangag ko? Asaan mo aputot ni Lindon, honey? When, honey? Saan ko aputot tiyawan ang bayin? Nagadudan amang palpal ko kanyak. Apay akay at nakapatayan ni Papa. Anya ti basol ko kankwana. Sikat matay! Binilin ni Papa dagati buyot may amang patay kanyak. Sana mapalintay to eh. Nasken a lumabanak. Nasipret. Narigat a mailasin dagiti kabusor. Saan mo kaya maputot ni Lindon? Ampon lagayam. Iso nga wanan yaman na. Nga oray matay day Jaya Lindon. Oh my gosh! Saan mo kaya maputot ni Lindon? Di mo man sang kadakamat asaan ko aputot ni Lindon. Ay, pasensya ka na, honey. Nagpailuyo sa klang iti marikriknak. Isumat lagaya, makabaula maparigatan ni Lindon. Tirason no ape adyak kaya taparwaren ni Lindon ni jay safe house. Amangan no agtraidor iti grupo. Anya? Amo na ti sekreto dagiti illegal a negosyo. Inatanak ti posibleng aramidan na. Nang runak at napasakitak. Honey. Kasano ang nagbalin nga ampon mo ni Lindon? Ati dog asalay sayan, honey. Nalawagan. Jak samatan kabalan ti lumaban. Adupay dagiti kabusor ko. Matamahan ti tagag ko. Sana mabalin na mataya ka. Ikagumaag ti lumaban. Awanan ti sabali a pagtaraya ka. Napalawlawan ta kung dagiti buyot ni Papa. Anya ti kaya tasawan da ito'y. Ipalubos ni Papa apatayon dakdag ti buyot na. Diyak maawatan ng da ito'y ang mapaspasamak ita. Nalapit na natay itan ni Lindon. Apay nga mina naglibas. Saan kan anaturog ang nagpatnag, honey?
Or-orayek ti awag dagiti buyot ko no anyan tinapasamak. Hindi kakpay ti gundaway ni Lindon tapno agtalinaed iti grupo. Ngam naglibas ki din. Nadlaw na siguro ti panggap ko nga ramiden kan kuana. Honey. Pagbalinaglaeng aganman ko kontra kadagiti kabusor. Ubing pailaeng, imula kun iti isip na dagiti dakas nga ramid. Anya? Gapo ta nagkibaltang ti amin. Awanan ti serbina kanyak. Agpinatay dalaeng nga kabsat. Sino akabsat na ti dakdakamatam? Agkabsat dalindon kan Ruben. Anya? Agkabsat da Ruben kan Lindon? Jaknab na main na dumteng ti kastoy at tiyempo. Kunak no matulungan nagnilindon kadagiti negosyok. Ngam saan mo't gayam. Mabalin ka di nga ilawlawag mo kanyak. No kasano nga agkabsat dalindon kan Ruben? Ala, dumngag ka nga rod. Tasalay sayag ti amin kan ka, honey. Mr. Fortesa, at dapas ka namang angay iti balay da agila. Wen nga rod, General. Naragsak dagiti awanan bain. 5 ba iti grupo tayo ni Agila? Amo na matan, dagiti illegal na transaksyon tayo. Anya ti kayat mong aramidak ita. Patayemon, ti awanan bain, General. Matungpal, Mr. Fortesa. Pagtunduag iti bala iti lugar a pagraragsakan da. Siya kon ti mangimaneho iti kotse. Kat makamu ka namang paltog kan kuana. Wen, Mr. Fortesa. Ada lang itinawaya apaset ni Agila. Nalakalapal tugak. Ala, pagandarang ang tilugan. Makamu ditan no adda mairaman. Sigurado amabuak dagiti tattao nga adda dita ket tumaraydan nga umadayo. Asidegtan. Matay kan Agila. Kastagayam tinapasamak, honey. Saan pa yan nagpatingga dita? Ti pakasaritaan da Ruben kan Lindon. Anya? Dumngag ka na impag. No kasano anak halak ni Lindon, nya anak, day di Agila. Anya ti araramidem. Apay, ngayon ti maysa amaladaga aputot ni Agila. Kukuha kong da ito amaladaga, General. Kartangan tati pumanaw iti da ito yung lugar. Amangan no dumteg dalyon kan kanagong agayam ni Agila. Wen, General. Ibati kon ti maysa amaladaga. Imbatik ti maysa amaladaga. Kat isuitan ni Ruben. Anya? Pinanaganak mat itilindon ti maladaga nga adda kanyak. Nga isuitan ti makirangranget kadagiti buyot ko. Kaya ti matay. Adun ti nagsaya-saya dara kaniya ka. Ikagumaklat na ti lumaban.
At daman na nagkarasa kasi di day tabanda. At talaga sa andak nga ingana. Haging ga sana kamatay. Ikaw gumagdagdig na eh. Asidaglahan tayo dagiti kalaban ko. Sa dino nga dantayan ni Unyol. Apay at di naktulungan. Day jay manan. Jak makita no sa dino timang palpalto kanya ka. Kapsutak at talagan. No saan ko mapimanaw ni Lindon? Saan ko mga ano pan itadagiti buyot ko? Maragsakan iti dayta na muakan ka, hani. At dapay itan nga wanan ti maramidan ni Lindon iti planok. Matay ko mga rudan, tapno awanan ti mangibagakin ni Dayan, asyak tinang patay iti day ti Roberto. Saan ka pa'y ngagkatawa, hani? Saan pa'y analpas ti rinnopak? Madama pa'y laeng an ano pa'y dagiti buyot ko ni Lindon. Nagbayag matan amatay ni Lindon. Hani, adon tinasursuro ni Lindon. No kasano ti lumaban. Iso amarigatan dagiti buyot ko. Anya? Urayan talaeng no anya ti pagbanagan ti rinnopak. Amapaspasama kita. Jak nakita ti langam idirabi, auntie. Italanga makitak ti karibriband abok mo. Bagay ko kadimot laeng, Diana. Wen, auntie. Karuprupak ka din ni Vilma Santos nga artista iti TV. Wen, auntie. Ay na, kaya't ko kumanga ipakita kan kay di rabi. Ngam nakaturog kamutin. Nasapaak ngamin anaturog. Harabi imot na si Mang Putak. Gaputan nagaduti inararamid ko. Napanak ngamin nagpa-beauty. Ad-addaan nagminarti kinapintas mo. Auntie Ansing. Ay na, agyaman na kaanakan. Aging gaita, saan nyo pala napaltugan ni Lindon? Agmay may salaing ti kalaban nyo. Ngam diyo pa'y maaramid ti kayat ko. Wen, siya kung di makam mo. Bye. Oh, honey, anya ti madamag? Si bibiyag pa'y latawanan pain. Saan arumbang ang makalibas ni Lindon? Siguradong agibalas, gapo itinaramid ko kankwana. Nagrigat lakit dinapatayon ni Lindon. No imbagam kumana sapsapa at di mo putok day di at tao. Ta sinabidong akon idi addapay ijay safe house. Nagalis met ti biyag tawanan pain. Kas met laki ni Ignas nga ulitag na. Anya? Kabsat ni Ignas ti asawa day di agila. Isu akaanakan na da Ruben ken Lindon. Ti kayat ko kumaama pasabak. Agpipin natay dagitag kakabagyan. Anya? Ngam gaputan naglibas ni Lindon. Nadadael day ta planok. Panggap ko pa'y met nga rod apaglalaban na dita. At dahon dito'y pusag ti kapakiran. Kamkamatan takpay lang dagiti buyot ni Papa. Kapsut ako na. Gapoy ti sugat iti takyak ko. Sedang! Matay ka no aramay ng beta! At daldalang iti sanon nga tayo. Sana ka sumungsumpata. Tapno di damamuan ti ayan ko. Basit lang ang tinabati abala ka. Iso ajak idan masabayan iti pinalto ka. Mano-mano lang ang tipa ng parmako katakwada. Ngama, kasano nga ramidak da ita? Agkakapsut ako. Ayko! Hups! Antay mo ko ma! Sikat ipatay! Tiri-tirik kitangad mo!
Diyak nadlaw ti asidag ti kabosor. Kaya tasawan day ta. At pipinaliyo kami langan. Naibusan damot siguro ni ti pala. Dayjay tinampaltukan niya ka. Daytoy matiparakan ka! Kastoy kayang tirik na tinapauta na kaya ta. Agkapsot. Kan nagpigsa ti pa nagtipayo ti barokong ko. Saan amaliklikan ti agdanag? Awan tinagbanagan ti panagpaliyo ko idirabi. Apaya kaslasan nga gadang dagiti sakak. Kaslad amang laplapad kanya karumaot. Agtignayak manan inon rabi. Sanak nga agsayang iti waras. Agsubli akon iti balay ni Antiansing. Kakatuwa! Saan nyo nasurutan tinapanan ni Boss Lindaon? At datama na! Iso asigurado amatay mo't lang dayay! Maskin na makalipas ni Boss Lindaon. Kampay di, nakikuyog ak amakipinaltog. Tapno sandak amadlaw dagiti kakatuwa. Damanin rani pag iti dayaban ta. Mapantay pinagtawad ang tirinipang. Saan ko man alumaban pa ni Boss Lindaon? Tapno saan na may sagbak? Nagturungan dagiti kakatuwa kita yan na. Agpak niya kitin. Apay ko mamakipinaltugak. Granada tigimloong. Nataingatan ni Boss Lindaon. Matay ngatan ni Lindon. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.